Hi guys! Dzisiaj wam pokażę, jak zdjąć jabłka z głowy. Jeżeli nie widzieliście mojego poprzedniego tutoriala, jak założyć jabłko na głowę, to szybko idźcie tam, bo nie wiecie tego. A musicie wiedzieć, jak potem je zdjąć, więc dzisiaj wam pokażę, jak zdjąć jabłko z głowy, bo jest to problem w naszym społeczeństwie, z którym wiele ludzi ma problem. Musicie mieć jabłko na głowie, musicie mieć jedną rękę, musicie mieć drugą rękę, bierzecie ręce do góry i bierzecie jabłko dwiema rękami i je zdejmujecie. Brawo! Udało wam się. Mm. Mm. Są czyste. See ya.